dai che ti indico dai indietro un po' più indietro uno vieni da me sasso dai due vieni giù vieni giù finiscila finiscila la zona oppure finiscila di fare i versi giù dietro il sasso piano il culo indietro vieni giù bravo e zonfi fuori vai uno vai via dritto eh zambi zambi dai chiudi sasso vai su veloce con un po' di sassi eh via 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 bravo scendi giù scendi giù scendi giù la chiudi qua piano piano esci mi vediamo insieme a me te ne vai scafo perché devi venire a casa oh no cazzo ci perdiamo due di punta sento il vito e poi capiamo. Mettete sul gruppo chi c'è, chi non si ferma, chi non si ferma.